Já, 0-0 niðurstaðan, hver er bara svona fyrstu uppreita leik? Ég get alveg sagt mikilvægt stig þó að mér langaði alveg að vinna leikinn og ég held að við áttum kannski skilja að vinna leikinn, sérstaklega fyrir háleikinn en mér fannst 0-0 líka bara sangjart úrslit. Horfið á þetta sem tvö stig töpuð eða eitt stig, svona unni eitt stig? Bæði og eins og ég sagði, mér fannst við gátum alveg unni leikinn en ég held að út í völli hjá Keflavík er ekki staður sem maður, allan að við getum ekki sagt að þú sér búin að tapa tvö stig, við erum ekki að tala um einhverju liði úr þriðadeild eða þannig að erfitt að segja en eitt stig er bara sangjarn. Hvað svona fannst þér vanta til að henni bara klára hann leik? Við vorum alveg smá óheppin í fyrirháleikinn, það var einu sinni 1-1, einu sinni fór í stöngin, svona 2 metra frá, ef ég mandar rétt er það ekki. Svo setni háleikinn, við gátum ekki alveg nýtt að þetta skindasók sem við vildum að nýta aðeins betur kannski. Fyrst þú svona áhyggjafni, hvað er kannski skora lítið svona eitthvað upp á því móts? Nei. Ég er bara, eins og sagði, maður getur haft sín skoðun en maður getur svo hóft líka aðeins hína menn, hína átt, hvað ertu búin að fá mikið, búin að gefa á móti 5-6 geggjuli, líka út í velli á móti Stjarnan og Val, þannig að bæði okk, en ég held að við erum með gott balans. Tvöndan Glenn var náttúrulega látið fara frá IBF eftir síðastíðin bíl, þannig að það var svona kannski svona skrítin, einhverjum skrítin undirbúningur svona að svona mæta honum síðan aftur? Við erum í mjög gott samband og það var gaman og fyrir og eftir leik og á leiknum þannig að það er held ég engin lengur að bæla því. Komið með, já allavega, einhver nokkur stjá töfluna og bara svona hvernig svona lítið sumar út fyrir ykkur og sjáuði fram á, já rauninni bara sterkt sumar? Þú veist, ef við ætlum að fara í þessu, þá við getum verið í nokkru klukkutíma hér, þannig að mjög stutt og hreint. Mér langar að segja að ég bara mjög stoltur af okkar stelpur og þetta liði, þetta eru geggjað stelpur og við erum oft, eða reyndar alltaf, með 3 til 4, 5, kannski ekki 5, en 3-4 röðu. Í pyrjónlið er öðru flóki, þannig að við erum með plan sem gengur vel og gerum allt bara step by step. Gangi vel. Takk fyrir.